Djavadjavay a sikataqaljan, timun a karangian, maleva itjen tucu a qadaw, tiaen kati kakai Iling a imaza kiskau tjanuitjen a mapuljat. Maljimalji a mapuljat a sikataqaljan, ti Pukiringan aken, djavadjavay. Ui, sangasangasan tja su qasaya pacun aicu a 新聞快報。 Aicu a imaza i tua 中國時報, tja pacun tu izua na kemasi imaza i gaikuku a simbung tu, aicu imaza i Amerika uta namaya uta na pakuhacu aicu a Kuba naicu a seman 肥料 tjayaw, saka izua mantaiday saka izua na macay, a imaza i tua 自由時報, tucu ta tja sengseng a na palalaut aicu a imaza i tua 核四, sa tucu uri siciding. Ui tua 聯合報 tja pacunan, tucu ta aicu a layaq uta, maqut itjen, tua maqut itjen tu, aya nu sempu, aya nu kilayaq itjen a caucau aya itjen, sa nu sauni tja pacunan aicu a simbung. Ui angata ka sauni tja sinu qasa pacunan aicu a 新聞快報, saka tucu tja pacunan aicu a 中國時報 tja simbung. Sa imaza i gaikuku aicu a simbung, aicu imaza i Amerika, pai tja kelangan ka tjaisangas na pakuhacu imaza i 波士頓, sa tucu ta, pai izua uta aicu a na pakuhacu imaza i tua 德州, imaza i tua kelikeli a qinaljan. Aku azua pakuhacu nu itjen, ayatua, aicu a na pakuhacu, Kuba nazua seman tja sipucucul tjayaw ljakua, ayatua cemel azua inika manu cemel kasiv a sinikasengseng tua aicu a tja sipucucul. Saka, aicu a kinapakuhacuan, nu tja sipakiyamaw ta aicu a picul, namaya tua ginsi pakutang nu pakuhacu aza picul. Manasika, aicu a na macay izua 5.5 na macay. Saka, aicu a na mapasaqetju, padjalun tua 165 tucu a pasa tjuruvu. Saka imaza i tua Kuba tja pacunan tu, aza i tua na, ai tua 一排 aza umaq tjayaw tucu, neka anga na malekuya, na mapakuhacu tua aicu a tja sinkakudan tucu ni imaza i Amerika. Sa imaza i tua Amerika tjayaw a kinaciusan tu qivemiya tucu. Aicu a kinapakuhacuan tucu ni tja pacunan aicu a picul. Namaya tua aicu a luni, a padjalun tua 2.1級 aya itjen. Saka, nu tja susuin aicu a kinaciusan aicu a tiamadju a kakemeljakeljang a maya tucu. Palemeken tu, aicu, ui angata tu izua tiamadju a inika na malenguaq a kinipusengsenganan aicu imaza i tua Nimpu, manasika, izua sinan maya tucu a pakuhacu aya. Pai, aicu a kemasi ta 自由時報, maya tucu a pasemalaw. Tucu a vua, aicu a kemasi maza i tua aicu a Lipuin, 立法院. Aicu a kemasi maza tua aicu a 國民黨 tiamadju, uri malavalavar tu maita varung tu aicu a pakata aicu a 核四 a uri siciding ni tjen a mapuljat a taqaljaqaljan tiamadju a kemasi ta 國民黨. Sa nu izua za inika kirasudja tiamadju a 國民黨, uri izua za si pasalivan nu matazua niamadju a si patavungan tjayaw tua aicu a 國民黨. Sa aicu a mana kemasi maza ta 民進黨 tiamadju, aza vinarungan niamadju, sikuda siciding a aicu a tua aicu a zua 核四 aya. Pakaneka cu sakamaya za na matazua siniverican a kuya duku aya za mana vinarungan a 民進黨. Pai sa aicu a 民進黨 uri na matazua za mana vinarungan niamadju. Au aicu a zumang a taqaljaqaljan a mapuljat a kinatevetevelan, namaya uta za varung tu sikuda pakaizua tazua siniverica 核四 a duku a na matazua pakaneka cu sakamaya, sikuda siciding aya pasemalaw. Pai nu matucu aicu a kemasi ta 國民黨 kata 民進黨 a inika na marasul tua pakamaza ta aicu a 核四公投案 naya, na mezang ra mana vinarungan niamadju, manasika tucu a vua, tjara izua ra sa zepezepan a lavaran ta aicu a pakamaza ta aicu a 核四的公投案 aya pasemalaw. Ui angata inika amin a i tua 核四 aicu a tja kinavaruvarungan, i tua 中國時報, izua aicu a namaya tucu a vincikan tu tja keljangen uta, izua aicu a tja sikataqaljan a na kemasi maza i Kalingku i Taicu tjayaw, pai, semusu ta aicu a pasa kacedas, sa djavac a semamaza i Taihuku. Saka, nu tja pakakisakisangan a uri djavac aicu a tja sikataqaljan, aki nu makuda pasa cadjan itjen, nu tja susuin aicu a tikuacian, izua 265,000 a kuravan a tikuacian. Pai nu tja supuin cadanga ta pai aicu, manasika nu tiav uri djemaljun maza i Taihuku. Saka aza djadjavacen a tezangang ki 4001 anga. Saka uri djemaljun imaza i Kaitau aicu a tja sikataqaljan, a pakamaza i tua senai, pakamaza i tua sika sarunguaqan a tja varung a kinatevetevelan aya. Sa pimaza i tua tja kakelakeda, i tua pimaza i tua pasa tua malang tua iga tua tilibinu itjen, izua ti Lili kata izua kacalisian a ti Macisiang. Saka inika minuta tjuruvu izua tiamadju a navalisaked izua tja sengsengan uta, a tiamadju a makeljakeljang i maza i siakay. Saka lemakev tu aicu a pimaza i tua tja sengsengan uta, aicu a pimaza i tua quziazian a ti 林懷民, a malalang tua aicu a zian, namaya uta qinumi tucu, aicu i maza i tua pasa kacedas tja keljangen tu aicu a ljavek a kinanguaq, a miananga nu kinamayan a sinicuan a kiniveqacan aya. Masika, nu ka kitja lekuyain, nu izuanga aicu a tja pacucunan, aicu a metjen tua vatjulayan itjen, taicu a kinungkurianga, uyanga ta tu kuyakuya nu tja pacunan aya. Sa aicu a ti Lili, pai papaulingaw tjanuitjen a mapuljat nu i maza i tua 4 a qiljas, 20 a qadaw, ula itjen a na masemamaza i Taihuku, a matevetevel a qivu taicu a tja varung, a lemakuan taicu a tja sengsengan aya. Aicu a kemasi maza i taicu a tja laqediqedi a tja kemasi maza i Taihuku, a 中國江蘇省 a 無錫市. Aicu a tiamadju izua za aicu a vinelian niamadju taicu a tja sikataqaljan i maza i taicu a kinzangku, 金峰鄉, 700 mang aza siniveli taicu a 洛神花 kata aicu a vaqun aicu a tja sikataqaljan i maza i 台東金峰鄉. Pai sa izua namatazua liaw aravac a paisu a vinelian a kemasi, vinelin aicu a kemasi Taihuku a tiamadju a maljian a caucauan, pai tja pacun sa pasemalaw sa maljian angata ka sikatjelu a cavilj taicu a 莫拉克颱風, izua 9000 a pasaliaw a siniqeljing taicu a tja sikataqaljan a kemasi maza i 嘉南村 saka, aicu a tiamadju a kemasi Taihuku, a 江蘇省, sevaca a pacun tua za kikinudan aicu a paisu aya pacun tua mana sinilingdjelj taicu a i 嘉南村 tja pacunaw. Aicu a sekaqaluan a tja kakerian, patjungtjungtjung, a maleva tua pinantezan nua kemasi maza i Taihuku. Saka aicu i maza i Taihuku i 長洲市, ka i maza i tua 2009年 a tja sincuvungan tua aicu a kapaula, na qemeljing tua paisu. Tucu tjauka kicepeliv a pacun tua kinisamuljan nu i maza i Taivan. Sa nu tjaivililj uta, aza tja inalanalang a nanemanemanga, uri qemeljing uri venliu taicu a kemasi maza i Taihuku. 所以我們這次來呢，也是想看看我們這次的這個援助之後，我們整個重建的一個狀況。我們會繼續的關注，同時我們金峰跟我們長洲，我想我們兩地這種互通交流和溝通應該會越來越頻繁。 Aicu a tja kikapecengel i maza i Taivan, pai, palemek tu uri pasamazang itjen i Taihuku, sianga aicu i maza i gugusu i 金峰鄉, namipicul anga uta tu, aicu a sengsengan tucu padjaludjalun i maza i Taihuku, saka tucu, izua aicu a paisu padjalun tua 750000, saka uri qemeljing uri paqaljev tu aicu a tja sengsengan i maza i qinaljan. 我們金峰鄉的產業是洛神花跟這個小米並列在這個這次採購裡面的一個清單裡面。除了我們的農特產品之外，其實在觀光產業的龍頭的這個一個的地位哈，來帶領我們鄉的各項的產業發展。 Inika amin uta, aicu i maza i tjavali, tjuruvu a macaqu a malang a tja sikataqaljan, masika tucu tiamadju, napusising tu maveli i maza i Taihuku. 還好，就訂單蠻多的啊，就，嘿。 大陸這邊要訂咖啡。 可以啊，可以啊。希望這邊吼能夠成立一個產銷班啊，哦，有一個組織啊，然後這樣子對外會比較好。 Uya angata maveli aicu a tja lalang i maza i Taihuku, aicu i maza i Taitu Kinsihu tucu, papizazaya pakicaquan tua titjen a mapuljat tu tja macaquan itjen a malang. Aicu i Taitu King i maza i 鹿野 i maza i 池上, tucu izua aicu a pakamaza i tua tja kikapecengel uta uri pasamaza i Taihuku. Sianga tucu i maza i 金峰鄉, aicu a tja sinitalem a makavaq uta, uri palemek tu makaya djemaljun i maza i Taihuku aya, tiaken a timunian a patjekai. Uya angata maleva itjen nu maveli aicu a tja kikapecengel sianga semamaza i Taihuku, ljakua tucu aicu i maza i qinaljan. Matu izua aicu a qivuvu izua tiamadju a menamecidicidilan a sema qinaljan a qivu tu, izua venelilj aicu i Taihuku, taicu a makaljamljam aya, taicu a sili aya. O kakailing, nu kaki izua aicu a namaya tucu a sema qinaljan. O kemuda itjen a papapenetj tuki kaqulidan tuki vencavenca. Ui, aicu a namatucu maleva itjen a timalji aca tja sisiubayan aza sipavelian tua tja kini inuman. Ljakua, nakuya itjen a aravan tu malevan izua za pukeljut tjanuitjen tu siubay tua su lamlam tua su sili tua su lusen nuaya. Nu kinemenem aken nu izua sihu a kisasusu sa mana maqeljing aza ta titjen a mapuljat, mana 安心 itjen tua icu tja sipavaveli, kika tjen a maligil. Kika tjen a kiligil ya pasusu. Ui angata saka, nu kemuda anga ulja tjen a na kinemnem, nu izua sihu a kisapil, avan a na sekemin a salu izua na mitu tja sengsengan. Sa tja pacun aicu 聯合報 a tja 新聞. Namayauta, nu patjen maten tucu i Tailiku, tucu aicu a ljayaq i maza i Tailiku, avan tua saqetjuan tucu. Saka, aicu kemasi maza i Tailiku, tiamadju a lailaingan qivu tjayaw i sasusuan namaya tucu. Ka tjaisangas qivu izakai tu, nika tjen a makuda caucau aya. Ljakua, tucu anga matu, izua kinaumaljan aicu a kai. Aya tu, palemeka tu titjen a caucau, kiljayaq itjen taicu a saqetjuan a ljayaq. Masika, aicu tucu palemeka tu, izua taicu a tacemekeljan tu, a saqetju tu aicu aya. Saka, ui angata, aicu a kinaumaljan, aicu a kinakaikaian, ui angata, izua anga sa tja mavaqungan tu, palemeka tu, kemalja qulidan tu, titjen a caucau, kiljayaq itjen, masepu itjen, aya. Sapi maza i tua i sasusuan ni 衛生署 qivu a maya tucu. Aicu a na kemasi maza i Tailiku, a tja sitavatavalj taicu a ljayaq, nu tiav, katiav, na djemaljun i maza i Taiva. Ljakua, a pi maza i tua 疾管局 maya tucu a qivu. Aicu a cemel a aicu a si kitavatavalj, nakuya tja sipuaqut a kitavalj itjen, tja ljananguaqan, tja sitecekanan tua aicu a maka, tja sikilautanan tu kiparia tu ki ini aya. Sa pi maza i tua Amerika uta, izua tja vaqung a paqaljuv taicu a picul nimadju tu, nu kakiseleliav amen, aicu a cemel, aicu a ljayaq tucu, makaya uta na satjatjen a pasa maza i Taiva aya. Aicu a pasemalaw nua 自由時報 maya tucu. Aicu a titjen a mapuljat nu ziubun nu druku aza titjen a mapuljat a tjengelay itjen aravac a temekel taicu a 手搖杯 a tja pinaka 綠茶 a 紅茶 aya itjen. Sa izua na matazua nu veneli itjen, ui, pakakadiw ta satu aya itjen ljakua, azua pasemalaw na aicu a kemasi maza taicu a 董氏基金會 a kiselabiru niamadju pasemalaw a maya tucu. Aicu a tiamadju a siubay, ui, pakakadiw tua satu aya itjen nu veneli itjen tua aicu a 綠茶 tua aicu a 紅茶. Ljakua, a silabiru niamadju, kemeljang, pacuni niamadju tu, aicu a satu, a lememem a tja kakanin a teketekelin a pasa ta tja tjial, tja kinacavacavan liaw aravac aya, pacalivat aravac aya, manasika, aicu a namatucu a tja teketekelin a 手搖杯 a 飲料 a 綠茶、紅茶, pasemalaw tu liaw aravac a satu a lememem a tja kakanin a sematjala ta tja kinacavacavan aya. Paisa, na semamali anga uta, aicu a tja teketekelin a namatazua nu temekel itjen aravac a semuliaw, mekudral itjen, saka mana mundai anga uta, aicu a kakedian, nu semuliaw a temekel a tazua namatazua 手搖杯 a 綠茶、紅茶. Nu makatan nu 喝兩杯, pai aza namatazua pacalivat anga. Aza kinacavacavan, pazangal a meqaca, naseka, nakuya ka tjen a kipapaulingaw taicu a namatucu. Tja sukediaw a patekel tja kakedian tua namatazua ula meqaca a malenguaq a kinacavacavan, ayaya pasemalamalaw. Iyangatan saka izua tja sinvung i maza i Akavi kinsihu, ayatua na mipicul tu, aicu i maza i 長治百合永久屋 tja sikataqaljan a serekay tu, tucu, izua aicu a qumaqumay na tja sikataqaljan, tucu na semanpu djulisan, sa tucu ki djulidjulisanga. Pinivavaw aicu a djulis a i pasamazain tua kakatevelan i maza i Atili a tja qinaljan. Aicu i maza i kinsihu, i maza i 長治百合永久屋, izua aicu a vavua, avan aicu a tja sikataqaljan a naqemuma tua aicu a djulis. Saka tucu aicu a djulis, qepuqepuap i maza i tua kakatevelan. Saka aicu a sengsengan, na kemasi maza i tua 重建會, katua aicu a kinsihu, a na paqaljuv tua aicu a picul. Saka izua anga aicu a tjauki tjayaw a veniveli tua aicu a djulis. Pai na maleva tja sikataqaljan, na maleva uta na tja kaljava tu nu tjaivililj, tja macaqu anga tua sitaleman tua djulis. 統一收購的話是比較好的，我們有種，然後有銷售的地方最好。 接下來我們要努力的是做一些加工的產品啊什麼的，這樣讓我們的老人家可以去種田啊，我們年輕人也可以幫忙做加工啊，然後做一些麵包啦，或者是點心啊，這些東西都可以做研發的。Aicu a vanan a paqaljuv tua picul a kuba, a sivelian taicu a djulis nu pi 每公斤130 a paisu. Saka nu tjaivililj uta nu pakamaza tua nakicapilj aicu a tja sihu a pimaza i tua tjauki a kuba, saka pakaizua tua caquan a tja sialangan a tja sitaleman taicu a djulis. A qemeljing tjanuitjen a lja sikataqaljan tu kemuda temalem tua inika pinucemelan, nu maya tu zua vana ljavavak a kavelian. 如果大家把這個種植的東西做得很好，我們就繼續的，後續還有明年的種植、後年的種植，我們做一個定期啊，這個一個數量還有一個價格啊，穩定的來收購它，來做一個契作的合作。 Pimaza i tua tjaqaljaqaljan i tua sihu a nakicapilj tua tja sengsengan, imaza i 長治百合永久屋, a papizazaya taicu a tja kikavecengel. Sa pimaza i tua tja rekaya tja sikataqaljan, tucu na kemasi vaqung a temalem taicu a kikavecengel tua djulis. Saka pimaza i tua temakai, izuanga pakaizuanan, ljakua izua vaqung uta tu nu tjaivililj tu macaqu uta tiamadju a malang tua venaquan taicu a tja sitaleman taicu a djulis. Tiaken a timun a napatikai. Ui, maleva itjen taicu a sengsengan a kidjulidjusan a tja sikataqaljan a serekai, maleva itjen tu puqadavaqavac. Ljakua, izua aicu a tja kinemenemen a mapuljat tu, aicu a titjen a kacalisian, macaqu itjen na kisamulja itjen a seman qinuman tua pudjulisan, tua puvaquan. Ljakua, tucu anga zidai, paisu anga tja sivaivaik. Saka, nu izua aicu a tja djulis tja vaqu, kemuda saka namasan paisu nu tja siveli, saka aicu imaza i namasan pazangal tucu kakai Iling, tu aicu pimaza i tua nu temakai itjen tua aicu a djulis tua vaqu aya itjen. A kemuda saka aya tua nu titjen a matjatjuka paveli, palemeken tu maqati malimali tja nidang. Au kemuda saka makaya malakev aicu a tja nidang pimaza i qinaljan. Ui, inika manu amin a djulis, aicu a tja inuman a vaqu a vasa mamamaw. Nu tatevetevelin aicu a tja kiniinuman sa makeljang a masan i tazaman a veneli, nu matazua, inika masuliaw za tja paisu a vaik a kitjanin nua mareka kuba, nua mareka 老闆. Manasika aicu a namatazua 整合行銷 aya, nanguaq aravac, metjaliqaca, meizua za tja 保障 na aicu a titjen a mareka temaletalem ta aicu a namatazua mareka djulis aya vaqu aya manasika, nanguaq aicu a su sipasemalamalaw nu kinemenem aken. Uyangata saka ula itjen a namaita tja vaqunga a kinemenem tu tja kudain a maseljuang itjen a mapuljat, tjaivililj tja pacun aicu a 部落市集報。 Pai, aicu a kemasi maza ta aicu a 重建會, izua aicu a kinatevetevelan a namatazua na penakaleva imaza i 高雄蓮池潭物產展 aya. Nu tucu nu 4月27、28 a makapusal, izua aicu a kinipuvarungan tu siubay a paveli ta aicu a nitjen a kiniinuman, nitjen a racev a kacalisian. Paisa aicu a manga kinipuvarungan aicu a kemasi maza i 屏東縣政府, matucu tjaimadju 行動部落的概念 aya. Aicu a 行動部落 nu aya, djemavadjavac a qinaljan, djemavadjavac a siubay aya, 行動部落行動產業. Inika manu izua qinaljan, nu djemavac sa siubay, maveli, tjuruvu a kemeljang sa metjaliqaca tja sipavelian ta aicu a tja siubay. Saka aicu a tja 行動部落的概念 tja pacunaw tja langedau aicu a ti 蔡文進副處長 a pasemalaw. 在幾年下來的八八風災，各級政府也極力地在推展各個地方的產業的部分。 那這次特別由重建會會同各相關地方政府單位，那共同在高雄的蓮池潭的物產館，在這個月的4月27、28兩天要辦理展售的活動。 屏東縣政府特別以行動部落這樣子的概念來推展我們的產業。我們希望說用傳統的原住民的生活形態來搭配這樣的一個行銷活動，以這樣子的一個石板屋為一個意象，然後導引大家進到一個屬於原住民部落的生活形態。 那這裡面會包括現場有我們部落的人在做皮雕，在做陶藝，那在炒咖啡、刺繡、編織、染布等等哈。民眾來參觀這樣的一個展售活動之外，那也可以對原住民的文化可以有比較深入的一個認識。那在這邊，特別真的要拜託各位朋友哈，如果有空，歡迎這兩天可以到高雄蓮池廠的物產館來參觀。 Segaran ga, mutu sami muah seku son hau dediung kani, muah sami magal seku ujuk na kulih. Rasun men kuara ku son hau laki kani, rusun men sa betakan ruma ya tjasaga bubul ini ga sadau. Sepanga men ru haugun men, muah sami lhengan ay, muah sami pahapui, muah sami makesia. 小姐，小姐，我們原住民不會騙人的。 你不要過來！ 好好好好好。 這個是5萬塊錢，你今天早上有全下，其他的什麼都沒聽到。 哎呀，太棒了！ 每週六晚間9點，《城市獵人》原視16頻道。 證明說這個雷射光，這個光到底是不是直線前進？ 那小朋友呢，只要你能夠把田拼出來，那我們就可以完全明白我們紅木是怎麼做的了。 Pai, maljimalji, tjacikelaw a semamaza taicu a tja ita 新聞。 Ui, tja suqacay a pasunan tja 新聞快報。 Aicu pimaza i tua 台灣日報, namaya tucu a vincikan tu, tucu aicu i tua maka king tucu nu liavavak ini ladjan, matu liav aicu a mundai, sa nu sauni tja pacunay anga, i tua 蘋果日報 tja pacunan. Nu kaki liavavang aicu a pimaza i tua qiniledan aicu a king, aicu a pimaza i tua tuksuk siking, palemeka tu uri sipatevelang a pasa maza i tua pinalavakan i tua kuka. Sa pimaza i tua 中國時報, nu tjaivililj aicu a kakaulian aicu a ljauljav, palemeka tu liatku a padjalen tua ita patan. Uyanga ta kasauni tja sinuqasan a pacun a sipung, saka tja tucu tja pacun aicu a 台灣日報 tja simbung. Sa tucu tja pimaza i tua 台灣日報 a vincikan. Aicu a pimaza i tua utua ya itjen a matjalima a kakurakuralan a king, a pimaza i Takaw aya itjen maza i Taihuku i Taicu i Tainan, pai tja kelangan tu aicu nu liavavang aicu a qiniladjan, matu nanguaq ljakua, a pimaza i tua titjen a kacalisian nakuya. Ayatua, neka nu tja guciu, neka anga tja 村代表, saka tucu, aicu a tja lailaingan a 區長, avan aicu a i tua i tja tjaljavan i tua Sisihu, a penetj tua, avan a qemiladj tua aicu a 區長. Saka, inika amin sa nu pinusicavilj aicu i 桃園, paremek uta tu ljavavav tua 直轄市. Saka nu tja pacunan, nu ljavavav pimaza i tua 直轄市, a pimaza i tua pinalavakan i tua 桃園 a kacalisian, au kemudanga, aicu a pimaza i tua kipusengsengsengan aya, i tua 在席 aya, katua, aicu a pimaza i tua 地方自治, aicu a pimaza i tua tja kinli, au kemudanga aicu tja sengsengan nu pitjaivililj. Sa pimaza i katiavuta i tua kaigi aicu i tua 立布營, maya tucu imaza i tua ljavakan tu, aicu a pimaza i tiaw i tua kakemeljakeljangan a patjenematu, kumalji a ljavavav a pasa maza i tua sikamasan unem a 直轄市. Saka nu tja pacunan, a pimaza i tua sipapapenetjan tua paisu, katua kipusengsengsengan a kumuin. Paremek tu aza picul uri mataita anga, saka inika sepaljavak, inika na tjemecekadan a sikipusengsenganan, saka aicu a kinipuvarung na aicu a tja sihu, paremek tu tja pacunan a na ljenguaq tu ki sedjalep tu ki ini. Pasemalaw na aicu a kemasi maza tua 蘋果日報, anga uta, aicu a sikingan na aicu a mareka kumuin, tucu anga uta izua za kudrakudral a mapavalit. Sa, aicu a kemasi ta 考選部, pasemalaw, tucu aicu a mareka kumuin, aicu a sisikingan, tucu aicu a mareka 直轄市 aya, 直轄市 nu aya mana aicu a kemasi maza 新北市、台北市、台中市、高雄市、台南市 a maza lima a kudrakudral a qinaljan. Aicu a siking, neka anga nu 地方特考. Pakaya neka cinanga aicu a siking tua maretimaljimalji a anema anema a siking. Sa kinitaljin anga pimaza taicu a 高考、普考、初考 aya. Kinitaljin anga azua siking. Sa aicu a namatucu tua urumalin a 高考、普考、初考 aya. Aicu a mana sinipenetj tu si 服務的年限增加 tu 3 a cavilj aya. Sa nu aicu a mana 地方特考 ni kinazuma anga kakedrikedrian a king tjayaw, izua nan aicu a 地方特考. Ljakua aicu a mana sipenenetja tua sikipusengsenganan niamadju, nu ku ningkang makaya sevalit tua qinaljan tua king. Sa aicu a mapavalit, kudral a mapavalit, ljakua aicu a mana kinasalingan aicu a titjen a mapuljat a mareka sikisiking a caucau. Aicu a naningkang, naningkang ika makuda ljakua aicu a nia zineliuljan a paisu, palaivavavu, mana nia kinausaw aza na matazua, aya titjen a mapuljat a pasemalaw. Aya angata aicu a tja kinavarung aicu a tja zinliulj a tja sengsengan, ljakua pimaza i tua 蘋果日報, izua ca namitucu a kinaziusan, aicu imaza i tua 內西部 tu, imaza i tua 3 a qiljas tucu, izua za 9 tu, aicu imaza i Taivang, tuki mapida angata nakivalj tua pucikel. Saka aicu a kinaciusan tjaiav tja pacunan tu, aicu namitucu, i tua 30 a cavilj a patua 39 a cavilj. Aicu a titjen a vavayavayan, padjaljun tua 61 kuravan, tjuruvu aravac tu inika anga nakivalj tua pucikel. Saka nu tja pacunan aicu imaza i Taivang, izua 22 aicu a tja king. Saka nu tja pacunan aicu a kinaciusan, aicu a pimaza i tua nu tja papavenventin, saka tja vencekadanen, aicu a tjalja tjuruvuan imaza i tua i 基隆, i Kilung. Ljakua, aicu a i tua katjuruvuan a caucau nu itjen imaza i Taihuku. Padjaljun tua pacalivat tua 12 kuravan a vavayavayan. Saka aicu a timadju a kisacu a vavayan i Taihuku tjaiav, 39 a cavilj timadju. Au qaivu timadju, au tiamen a sekirung, inuanga aza nia uqaljaqaljay a sedjalep a nia sipamavaya, namitucu a kai na sia sekirung. Au imaza i tua Kalingkuta, namaya uta namapiliq i tua masan 5 tu, tjuruvu ta inika nakivalj a pucikel a vavayavayan. Sa imaza i Kalingku izua ti 邱老師, qivu mayatucu. Aka kimaya kumaya, aicu i Kalingku, keri a sengsengan, aicu a nia uqaljaqaljay, savidang a semamazay i tua maliaqaljan, a kipaisu, aya, manasika, aicu i tua nia gaku, matu tja tjuruvu amen a vavayavayan, manasika, inu a nia kimen a uqaljaqaljay tua nia pucikelan aya. Aicu a kemasi maza i tua 台北市原民會的消息, izua aicu a 樂齡文化服務 aya. Izua aicu a mar 38 mi a mareka kemasi maza i Taihuku a vavulungan, a tja kinakina a mareka tja vuvuvuvu, a matevetevelj maza i 台北市原住民族文化會館, a uri kicaquan taicu a mareka tja milimilingan, taicu a mareka nitjen a maretimaljimalji a 族群 a milimilingan a bungka. La aicu a namatucu tiamadju nu kicaquan taicu a milimilingan a bungka, uri vaik a semata gaku a mana temulu tua mareka tja kakedrian, tja pacunay. Milimilingan sa seminasenay tua senay nu sua amizuku, saka ula tja makatjenglay a kakedrian a lemangda taicu a milimilingan aya. Aicu kipapizazay taicu a tja kakudakudan, saka papupicul taicu a titjen a maljenganga tu kicapilj a paqaljuv tua tja caquan. A pimaza i Taihuku, imaza i tua Imingkay tucu, izua aicu a kinateveteveljan aicu a vavulungan, saka semamaza i tua gakugaku a milimilingan tua aicu a tja milingan a kacalisian, pada tucu, izua anga man 38 a padjalun tua 55,000 a pasavavav, a tja vuvu a tja kinakina na kitatevelan taicu a tja sengsengan. 希望能夠把這個工作呢一直延續下去，給所有的台北市的所有的非原住民的小朋友呢一個知道我們原住民的傳說的故事。 Masuaq i pakicaquan taicu a tjau tjumaumaq a tja vavulungan, pai izua aicu a matatulu tua kemuda milimilingan taicu a tja kakedrian. Saka aicu a djumadjuku ta tja vavulungan, nakisalangda tu nu tjaivililj tja macaqu anga tjemaucikel taicu a tja milimilingan. 我們是比較有經驗，到學校去有經驗，有的今年有多了新的同學，新的那個樂齡，所以說現在演練，不管你是講過以後，我們全部都講，都要到前面去演練，這樣子。 Aicu pimaza i Taihuku i tua Imingkay, pakaizua tua paisu a sivai taicu a tja vavulungan, tua aza neka u sengsengan, katua na temaulanga tua sengsengan a tja vavulungan, tu izua pakaizuan tua sikavaljut. Saka nu imaza i tua lima qilas, izua aicu a namitucu a giki a pakamaza i tua kinacaisianan, a vaqung tua aicu a na kinatevetevelan, ula tja tjuquvung a kitatevelan tua aicu a sengsengan a na pimaza i tua tja vavulungan, a temaucikel tua tja kakudakudan aya. Tiaken a timun a napatikai. Aicu i tua tjelu a qilas, patje qilas, tja keljangen tu tja sikipaqeneqenetjan taicu a tja sevalitan, manasika puhanay itjen, paqimasudj itjen taicu a tja luvang. Namaya taicu imaza i Akav, imaza i Pinuikuralucan, imaza i Pulti a tja qinaljan. Ka imaza i tua sikipaqeneqenetjan taicu a tja sevalitan a tja vuvu, pai izua aicu a kicepeliv a sema kaqinaljanan aicu a se Pulti a tja sikataqaljan. Pai 60 kacavilj tua pinatjavatan tua qinaljan, tjauka namaya tucu a kinatevetevelan. Masika tjuruvu aicu a tja kakedrian a i sasava a semupusupu a kipusengsengsengan, tuacu a qadav namang tiza mapuljat a kitatevelan taicu a sinan pazangal a tja sengsengan i qinaljan. 牽手思源融合普樂地舊部落尋根之旅活動開始。 Aicu a pimaza i tua 主持人 a napatagilj taicu a kinatevetevelan. Sa aicu imaza i Akav i Pinuikuralucan i Pulti a tja qinaljan. Tua pinatjavatan tua tja qinaljan, izua anga 60 kacavilj saka izua. Tjauka izua aicu a namaya tucu a sema kaqinaljan a na kicepeliv a kipaqenetj. Sa izua man 301 tja sikataqaljan a namatevetevel. Kumalji aicu i sasasava tja kakedrian a semupusupu namangtez a kitatevelan. Tucu a cavilj, ari sakamaya kumalji kikemuda, ula tjen a na kemeljang a kakedrian tua, itjen a kinaqinaljanan tua tja bungka, tua kaqulidan a na ramaljemaljeng a kakudan. A masika namatucu amen a paqu namasivarung, a kuyakuya a nguanguaq, namasalu anga amen. 6、7、8、9、10，換腳，10、9、8、7。 Kana undu anga, matjatjuka malap tua zaljum tua kakanen sa uri semamazanga i djalan. Sa kemasi maza i tua qinaljan i Pulti tucu a pasa maza i tua kaqinaljanan, a pasacikel itjen aicu a tja kinadjalanan nu djemavac itjen, izua 6 a tukian. Saka tucu izua anga aicu a tja pariring, izua anga aicu a tja utubay, ljakua patjemaza i tua siqeljevan tua qinaljan. Sa nu imaza i tjen i Panama, tevetevel a tja sikataqaljan, sa muri namiyatekuan a pumalimali tua varung niamadju, uri kipavala tua djalan a tja sevalitan ka sicuayan. Ari, susu, kacu. Kena uri djemavac su. Djemavac kama. Oh, ini. 好，上去嘍。好，接下來，好，安全水滸那個小胡，小胡跟上去。 Imarudjili, aica 從下面 a patjezaya imarudjili. Aku imarudjili nu aya itjen, ucevucevungan a djalan, nu mecevucevung itjen selemananga nu maumalj itjen, madjadjelidjeli itjen, tisun aza ku linadengan a semesenai pai aya zara maljemaljen, a masika imarudjili na ica imaza. Qivati kamairangaranga maya tucu. A tiamen a sepulti, kemasi vinqac imazamaza anga men aya. Paika imaza i tua 民國40 kacavilj, a patua 43 a cavilj. Pai matjatjukas mamazanga men i tua nia qinaljan tucu imaza i pulti aya. Saka izua imaza i tua kinaidjalanan, padjaljun tua i tatukian. Saka izua tja sikataqaljan, namaleva ka djemaljun imaza i tua kaqinaljanan. Saka tua zua qemudjaqudjalj tazua. Pasalisalivanan, pasalisalivanan. Ini na tika 融合. Ainu aza tja sika kalasudja a titjen a taqaljaqalja. Ui, kalasudjanan. Ui la, nakuya metazua. Muri marivurivung itjen a kane palalaw taya. 你們看到沒？他說傳統的，他說傳統有很多的家族了，不是只有一個這個而已了，你們弄錯了。 因為那個節目本來是編得很好啊，就那邊他說有在那邊啊握握手了，然後抱抱啊，平安啊，你是哪裡？那麼timasun timasun tjayain aza tja tjulivaran tja pai 大家認識一下啊，在那邊，然後 sana sazua tazua tja tjumaq a mamazangilan pai, 那個是最好。 Aku aza pimaza ta tja vusam tjayaw, vusam nu itjen vusam sakamaya kipui ta sikuda aza patjalialiave, paramuramuranga mun a zuma aya, saka izua sakamaya aza rivuan niamadju, tusa tiamadju nakitju pilpil tjayaw, nakitju kadjunangan, nakitju umaq, saka izua aza sakamaya aza rivuan niamadju, ljalekua, inika makuda ta sauni, ta zemian itjen a palamu, namatjatjalimalimanga itjen, namadjadjidjilinga, inika makuda ika ta sika utjav aza nametucu. Aicu a tja rivurivuan imaza i qinaljan, kasenay itjen tua paktu nua titjen a sepulti, pai maita tja varung. Saka qemacuvung aicu a kisenay tua icu a tja qinaljan. Saka icu a tja sikataqaljan, patagilj a kipakim tua umaq kasicuayan. Icu a tja sikataqaljan, palamu sa sedjumak tua umaq kasicuayan, sa matjatjuka kipasiasing. Au, icu a tja sikataqaljan, tua qinudjalan, djinaluma icu a kadjunangan masika, inika nga sedjumak tua umaq tu inu. 你為什麼在這邊燒火？是說是我，他說是我們一個家，這裡一個家是我爸爸他們的家，可是因為被那個水沖掉了，哦，就變成沒有了。那我是來這邊弄一個火，就表示生生不息。因為子孫太多，我希望他生生不息，永遠保護我們，雖然沒有整理好。Tucu aicu a kiniayanan aicu a tja kakerian taicu a sema kaqinaljanan. Aicu a varung aicu imaza i tua tja sikataqaljan tu ula kemeljang tu inu a tjaumaq, tu ula kemeljang tu nakemasi inu aya. Saka inika amin a maya tucu, aicu ta i tu anema aicu a namasan pazangal a tja qinaljan kasicuayan, nakuya inika kemeljang aya. 像這個路啊，像這個路有沒有？以前嘉興有幾條路可以出去？ Yo, azua. Macalisian aken a ivu. Aicu a maka maza djalan. Sisa maza i pasa, sisa vukid aicu. Sisa vukid, 就是往深山的地方去。Pasa vukid. Aicu a djalan. 剛才我說過的意外死亡的墓園在這裡，maka maza. Ai, anga sa imaza. 其實你常常來吼，那是另外。 不好意思，pasa 'amaung itjen di. 很感動啊！我以前在上面講，我不喜歡看大家 niam noma. Pasa 'amaung aken. 掉眼淚 aken, pasa 這個 以前住的地方啊，因為在那邊生根。 Aicu a ti Kamairangarang, imaza i kaqinaljanan 10 a cavilj imaza. Saka tucu kicepeliv imaza i tua pinualjakan aicu a ti Kama. Au aza varung, izua aicu a sengitan, izua a sepuayan. Kumalji aicu a tja kakerian a inika sinipualjak imaza i kaqinaljanan, izua taicu a varung a kandu tua masan liavliav aravac. 所以我想說，這次趁這個機會來了解一下我們部落的歷史文化，然後了解部落在所關心的一些東西。 我覺得我們每一個人心中點的那把溫暖的火，可以讓我們在外的工作，好，不論是你在哪裡，都可以讓我們很大聲地說，很大聲地說，我是排灣族，我是嘉興村的人。 Kanamahu kincengel, padjulu tja sikataqaljan a kicepeliv a semaumaq. Au aicu a tja mamazangilan, na padjulu tua sipakan a sikaljava tua tja sikataqaljan. Sa tucu aicu imaza i Pulti a tja sikataqaljan, izua 1487. Sa izua 76 a palingen, izua matjatjelu a tja kiukai. Tua pinatjavatan tua tja qinaljan a 60 a cavilj, tjau kicepeliv itjen a sema kaqinaljanan. Sa ula kemeljang aicu a tja kakerian tu tima, tu nakemasi inu aya tja varung a tja sikataqaljan a maya tucu a kininemneman. Saka picavilj, ula kicepeliv uta pacun tuaicu a tja sevalitan. Tuazua, qemudjaqudjalj tuazua, saka izua za varung, izua za saluan a tja sikataqaljan tu sepuay tu singitan nuazua tja sevalitan aya. Ti Muni kati Vareluk a namalang tua simbung. Ayangata sepuay itjen taicu a tja kaqinaljanan uyangata saka pimaza taicu kakailing, aicu pimaza i tua tja pinaseljakausan aicu a tja, tucu a tja qinaljan, ayatua patjavangatanga itjen, kemuda itjen a pacun taicu namaya tucu a kinakemudanan. Aicu a tjara tititi tjen a tjara inanalan, tjara izua tja ve'eve', oi. Aicu a tja nasi, aicu a tja upu inika maumalj. Ljakua tucu anga sa tja djamuq, sa tja ngadan, pacacikecikel anga maumalj anga. Sanguta, tucu anga aicu a tja inalapay, kipasan pidalj anga iziu, tjara izua kinamaretimaljimaljian anga tja kinatevetevelan, saka tu ti kinamanan a imila inalan, ui, nisun angata kema sukacukacuin a nisun ljakua, izua anga na setevel a maljiamaljian a caucau, maljiamaljian a kinaicemekeljan, izua anga za tja sipaqaljayan angata pacun nia kenu, kinemenem aken a tiaken a maqacuvucuvung, a nimun a mana vavulungan. Ui angata saka, aicu a tja sima tja pinacunan ka soni ula tjen uta nakipaqenetj taicu a kisamulja na tja sevalitan, sa tja patjemazanan a tja simbung nu soni cikliang uta. 我覺得打擊樂團，我覺得好有趣哦。我也好想住住看石板屋啊。 桐木的建材應該都特別好，對不對？ 冬暖夏涼。 有一個特別的名字哦，就叫做海盜米。 究竟是哪一些入圍者會率先進棚挑戰呢？並且順利的取得2013年部落新舞台的新科衛冕者呢？全新一季的部落新舞台即將隆重登場！ 而你我還剩下什麼？我一無所求。相愛沒有那麼容易，每個人有他的脾氣。 Masada saducidas, iyo injelagucidas. 孤獨比擁抱更真實，愛讓人失去了力氣。 別忘了每個禮拜天晚上7點半至9點半，敬請鎖定我們的部落新舞台，原住民等你來唱。 原視給你好音樂，只要是原住民傳統音樂或原住民創作歌謠的MV 短片，歡迎提供分享。原視與您共享原住民的好音樂。 Pai, maljimalji, tja cikeljaw semamaza taicu a tja sinpung a vua. Uya angata tja supuav aicu a 中國時報 tja sinpung. Tja qivitjen taicu a napenakalevaleva sinpung aitu, nu kemasi nu ti Yava patagilj a patua nu tjaivililj a miciu, paremek tu uri lja tekuai aicu a kakavelian aicu a laulau, saka nu tja pacunan a timaza i tua 柴契油, rupi tua 每公升, a sinalja tekuan ita vatan. Saka nu tja pacunan a pimaza i tua 9 qilas, tjaukan a maya tucu a kinalja tekuan. Ljakua qivai tjai i sasusuan tu, nakuya maqutjan, nakuya maleva aya pasusangas aya tu, nu tja pacunan a kinakemudamudan aicu a kizai, paremek tu, izua kinaumaljan aya. Uya angata, nu maya tucu a uri vaik itjen a pulavay, na vaisakat itjen tua kinaqadaqadavan, masika tjaivililj tja pacunan tja 部落氣象。Tja pinacunan tja kinaqadaqadavan, na velelem saka na sedjalep tua tja sikivangavang na sikiunangan, vilivililjan a tja kakudan, lemangda itjen tja senai a 400萬, sa tucu, ai ai aya, saka tjalangda tja tjalaka ti 許念宗 ta sisenayan taicu. Pai maljimalji a vua, anu linangeda sa simbung aicu a vilivililjan, tjalangdau aicu a tja senai a sinicuayan, aicu a kakedrian a macaqas nai tua sinicuayan, tjalangdau. Ti Iling aken. Ti Munian, ulja tjen a na suljivat a mapuljat, maljimalji. 有力的出力，有錢的出錢，大家團結起來，我的心開了好大好大。台灣加油！台灣加油！ 安全出去！ Kiaqutuljiah, nia sipsaihuay qu vaihuiru yulung. Ketan mian qu gingka, Tjuksi kintetu meqevaq sequ sauna nu semre'yut qu qasahuy taru inlungan ta, mausavelaq qu qenexan ta. Mutuk miru sequ quas ru luvuna a tayal qu vingka. Mermaras qu lailaqi a kinhapqasun meqevaq qu kai a tayal maha qu inlungan nia. Niunias peguah sequ pinqevaqan nia semre'yut inlungan lu, sai qepah sequ qeqeyunam, ual nia pegelegun kia qu gaga na kinpakaisan uzi. Nia pegelegun.